السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير أينما كنتم في هذا العالم. سعيدة جدا بلقياكم، وأستسمح يعني أعتذر جدا، أعتذر من خالص قلبي على هذا التأخير اللي كان صراحة خارج عن إرادتي. اليوم سنتعلم كيف نقرأ الساعة، كيف ممكن نقرأها باللغة الفرنسية، كيف يمكن كذلك أن نسأل عن الوقت باللغة الفرنسية، وكيف إذا سألنا شخص ما عن الوقت كيف يمكننا أن نجيبه. إذا كنت مهتم بدرس اليوم فما عليك إلا المتابعة من الأول إلى الآخر. هيا بنا. الوقت باللغة الفرنسية هو لور لور، دونك تكتب بحال هكذا. أنا اشتقت إلى السبورة، لهذا قلت اليوم الدرس اليوم سيكون على السبورة. لور لور هو الوقت. الوقت نقرأه إما أو لا نجده إما على الساعة، ساعة اليد. ساعة اليد، ساعة اليد تسمى باللغة الفرنسية une montre، une montre، une montre. C'est bon. أو ساعة قد تكون ساعة حائطية أو لا ساعة توضع على مكتب أو توضع على طاولة، هنا تسمى une horloge. Une horloge. Et dans le dernier, nous avons ce que l'on appelle la montre, une montre, ou الساعة التي توضع أو لا تعلق على الـ على الـ على الحائط، وهي تسمى une horloge. إذا بغينا نقول أنها ساعة حائطية سنضيف نعت une horloge murale. Murale. يعني ساعة حائطية. سي بون. إذا une montre une horloge murale بدورها ممكن أن تكون عندها نوعين، لدينا نوعين. لدينا la montre numérique أو la montre analogique. نفس الشيء l'horloge elle est soit numérique، donc عندنا une montre أو une horloge numérique D'accord, تقابلها لورلوج انالوجيك. هادو مقدمات كنظن انها من الاساسي، من الضروري اننا نعرفوها. نعرفوها. اذا نوميريك يعني الساعه تعتمد على الارقام فقط، الارقام فقط. يعني مثلا ساعه اليد مجموعه من الساعات هي ساعات رقميه، دونك فقط الارقام. و لو باردون لا مونتر انالوجيك او بيان لورلوج انالوجيك تعتمد على العقارب، لي زيغفي، لي زيغفي اللي غنشوفوهم فيما بعد فاش غنتحدثوا على هاد الساعه. دونك لور كون ايسي هاد باردون لا مون لورلوج كون ايسي سي اون اورلوج انالوجيك، اون اورلوج انالوجيك او لا اون مونتر انالوجيك. الى الى قلنا ان هاد الساعه اللي عندي هنا هي ساعه ساعه لي. C'est bon? Donc, nous allons prendre l'exemple d'une horloge analogique. C'est bon? Et on va découvrir ensemble les composantes d'une horloge analogique. Analogique. Voilà. Donc, اليوم سنتعرف على الساعة التي تعتمد على العقارب. Alors, أول شيء اللي كتشاهدوه, ce que vous voyez, ce que vous voyez, nous avons ce que l'on appelle head la surface. La surface, elle dit, qu'on se mourra un cadran. Un cadran. Un cadran. C'est bon? Donc, c'est la surface de la montre ou là, de l'horloge. C'est bon? Alors, sur ce cadran, elle a le misaha, elle dit, le katroun, il m'a baïda, il m'a hasablaoun, sa'a. Nous avons ce que l'on appelle l'index des index هادو كنسموهم des index les index ديال الساعات هما اللي كبار وعندنا les index ديال الدقائق d'accord donc les index qui indiquent les heures et les index qui indiquent les minutes d'accord alors index c'est bon Nous avons aussi, nous avons aussi ce que l'on appelle les chiffres. Alors, les chiffres sont soit des chiffres arabes,
داكوغ بحال هنا مثلا شيفر اغاب ارقام عربيه 1 2 3 الى اخره، او دي شيفر غوما. بعض الاحيان كيكون عندنا ساعات فيهم دي شيفر غوما، سي بون لي شيفر غوما بحال كومسا 1 2 3 ايتترا، سي بون. الوغ نو افون سو كو لون ابيل دي شيفر 4 5 سو سون دي شيفر، سي بون. الوغ لي ايغوي عقارب، نو افون دو ايغوي، deux aiguilles, une aiguille. Alors, nous avons la petite aiguille, petite aiguille, petite aiguille. Et nous avons la grande aiguille, grande aiguille. يدل العقرب الصغير على الساعات. La petite aiguille indique les heures. بينما يدل العقرب الكبير على الدقائق. Quant à la grande aiguille, elle indique les minutes. إذا أردنا أن نقرأ الساعة فلدينا طريقتين. Nous avons ce que l'on appelle l'heure administrative, الساعة الإدارية. الساعة الإدارية se calcule, l'heure administrative se calcule sur 24 heures. و après je vais vous expliquer غنفسر لكم كيف ذلك. يعني إلا بغينا نحسبوا الساعة ولا نقراو الساعة سنقراو على 24 ساعة. بينما الساعة qu'on appelle l'heure courante. L'heure courante, c'est-à-dire si vous voulez par exemple indiquer l'heure à un ami, à quelqu'un de la famille, صديق او شيء شخص من العائله، فانا كتستعملوا فقط الساعه تاع كل يوم اللي كنقراوها بالشكل الذي غادي ساوضحه الان. داكوغ، الوغ سابدا بالساعه الاداريه اللي هي سهله جدا. الساعه الاداريه، قراءه الساعه الاداريه بسيطه جدا. دونك لور، لور ادمنستراتيف، لور ادمنستراتيف. الوغ لور ادمنستراتيف كوم جو فيان ديكسبليكي se calcule sur 24 heures. Alors, كيف غنبداو؟ غنبداو بأول ساعة في اليوم. أول ساعة في اليوم عندنا هي 1 اور. دونك il est 1 اور. أولا غادي السؤال اللي غنطرحوه باش حتى اللي كينسأل عن الوقت، السؤال اللي ممكن نطرحوه لأي شخص ما هي quelle heure est-il؟ La question سؤال quelle heure est-il؟ D'accord. S'il vous plaît, par exemple. Alors, il y a la question et on peut aussi poser la question de façon il est quelle heure? Il est quelle heure? Alors, soit quelle heure est-il ou alors il est quelle heure? C'est bon? S'il vous plaît. Par exemple, là ou là, s'il te plaît. من فضلك. دوب اول ساعه في اليوم هي اللي كتكون في الليل هي إلي اون اور. الوغ إلي مثلا هي الواحده ليلا غتقولوا إلي اون اور. داكوغ، الا قلتي إلي اون اور يعني راه ليلا، راه يمكنش تكون ساعة النهار. إلي دوزور، أنا نبقى معاكم. il est 3 heures. il est pardon 4 heures. il est 4 heures. il est 5 heures. il est 6 heures. 7 heures. 8 heures, 9 heures, tu كتبت F ولكن ما كنعمر la liaison ما كتكون avec F. Donc 9 heures, 9 heures. اللي كاينه un V 9 heures. Il est 10 heures. Il est 11 heures. Il est midi. Donc 12 heures,
كتكون هي ميدي، داكوغ، منتصف النهار، إلي ميدي، داكوغ. هادي صباح، هادشي كامل صباح حتى ل 11 دو ماتان. هنا راه هنا في الصباح، لا داعي انك تقول دو ماتان، الى 1 دو ماتان باش كنستعملوا لوغ ادمينستراتيف، فراه كنعرفوا انه راه الى 1 دو ماتان. دابا الوغ غادي نمر مثلا دابا بعد الزوال لابخي ميدي، دونك عندنا لو ماتان، هذا هو لو ماتان. دابا غنمروا لابخي ميدي، لابخي ميدي كيبدا من ابخي ميدي بعد الزوال حتى ل 5 اور. دونك ما غنسميهمش الى 1 اور لابخي ميدي، تسمحوا لي غادي نمسح، وكنتمنى انكم تاخذوا اون كابتشور ديكرا. الوغ هذا الصباح، دونك هذا كله سي لو ماتان، الصباح لا داعي من ذكر ماتان، لان عارفين انه سي لو ماتان باسكو اون بارل دو لور ادمينستراتيف. الوغ حنا الان بعد الزوال، الوغ بعد من بعد 12 كتولي عندي 13، هذه 24 ساعه، 1 2 3 4 13 14 15. الوغ الي 13 الي 14 الي 15 الي 16 الي 17 pardon. D'accord, il est 17 h, il est 18 h, Afwan, il est 18 h, 18 h. On كمل. عارفين هادي 18، donc 19. Il est 19 h. 19 après 20. Il est 20 h. 20 h. من بعد تولي عندي il est 21 h. Et لأن هي 21 21، ولكن بما أن من وراها كاينه اور، دونك غندير 21 h. 21 h ماشي 21 h، نو سي 21 h، لان اور سي ان نون فيمينا. 21 h، 21 h، il est 22 h. d'accord، وهنا il est 23 h. وفي الاخير ما غنقولوش هادي 24 اور، لان سالينا 24 ساعه، غادي نسموها في الليل مينوي، منتصف الليل، مينوي مينوي. هكذا كنقراو الساعه اللي كتكون اداريه بهذه الطريقه. دونك ما كتقولي لي الى 13 انا عارفه انها هي الواحده بعد الزوال، لا داعي انك تقولي بعد الزوال. فاش كتقولي الى 23 اور، دونك كنعرف اننا حنا في الليل. D'accord, il a dit il y a 11 h, là on sait que nous sommes au matin. C'est bon, c'est déjà l'heure administrative que tu utilises dans les gérants et les autres. Maintenant, pour les secondes. Alors, secondes, ça sont ça, les minutes, donc on sait très bien entre chaque index et index, vous avez 5 minutes. Donc 5, ici vous avez 5, ici vous avez 5, ça fait 10. Ça fait 15, d'accord, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. D'accord, comme ça, comme ça, et là, il y a 60. Parce qu'en comme l'eau, c'est tout d'après, les ISR. C'est bon? Alors, il est facile, d'accord, de lire les minutes. C'est facile de lire les minutes. Non, c'est bon. Donc, il est maintenant, il dit, c'est midi. Donc, il est midi 40. Par exemple, la petite aiguille est là. Ou a dit l'ouhda, l'ouhda بعد الزوال. Alors, a dit une boule, il est 13 h. C'est bon? La grande aiguille, elle est là. Il est 13 h 35. Il est 13 h 05. Il est 13 h 10. Il est 13 h 15. Il est 13 h 20. Il est 13 h 25. Il est 13 h 30.
Il est 13h35, il est 13h40, il est 13h45, il est 13h50, il est 13h55, d'accord? Et automatiquement, l'aiguille va passer à 14h, ou à tous les 14h pile. Il est quand on dit la grande aiguille là, pile. C'est bon? L'un seul amour, il a sa aile qui est en train de se faire dans خاصنا نعرفوا اننا النهار ينقسم الى ثلاث اجزاء. لدينا صباح لو ماتان، لو ماتان صباح كيبدا من 1h du matin jusqu'à 11h du matin. من الواحدة صباحا حتى الحادية عشرة صباحا. سي بون؟ ولدينا ما يصطلح عليه بعد الزوال، بعد الظهيرة ولا بعد الزوال. هذه بعد الزوال كتبدا ليا حتى هي من الواحده بعد الزوال كنسموها واحده بقينا جابها في 13 في 13 الوغ الواحده بعد الزوال حتى الخامسه بعد الزوال ولدينا المساء لو سوار لو سوار كيبدا ليا من السادسه مساء الى منتصف الليل مينوي الوغ ما كتكون عندي الساعه كورانت لور كورانت سمحوا لي ما عرفتش الترجمه باللغه العربيه فهنا ما كنستعملش 13 14 13 14 15 نو كنبقاو بهاد الارقام اللي كنشوفوهم الان هما اللي كنستعملوهم لان الساعه لور كورون سو كالكول سور 12 كنحسبوها على 12 الساعه فقط بينما الاخر على 24 ساعه داكشي علاش كنقولوا 13 14 15 الى اخره هنا لا هنا غنستعملوا فقط هاد الارقام اللي عندنا هنا وكيفاش غادي نقراوها علاش انا ذكرت لكم هاد النقط لان غادي خصنا ضروري اننا من بعد كل ساعه نقولوا واش سي دو ماتان سي دو لابريميدي او سي دو سوار باش نعرفوا نفرقوا فين حنا في الصباح ولا في المساء سي بون alors 1h 2h 3h 4h 5h 6h 7h 8h 9h 10h 11h du matin midi il y a الزوال الظهيره D'accord. Après, on passe à 1h de l'après-midi, 2h de l'après-midi, 3h de l'après-midi, 4h de l'après-midi, 5h de l'après-midi, 6h du soir. Mais ça, je m'arrête. Le soir. 6h du soir, 7h du soir, 8h du soir, 9h du soir, 10h du soir, 11h du soir, et je passe à minuit. Montassaf El-Lil. Montassaf elle est. Si pour les minutes, c'est pareil. Alors c'est 5, c'est 10, alors 5, 5 minutes. D'accord. Les minutes, je vais les encercler. C'est bon. Alors 5 minutes. Donc, il est par exemple midi. Il est midi 5 minutes. Il est midi 10. كنقولوا 5 مينوت كنقولوا il est midi 5 عفوا je suis désolée il est midi 5 si par exemple la petite la grande aiguille est là donc c'est il est midi 3 c'est-à-dire 3 minutes donc il est midi 1 il est midi 2 il est midi 3 il est midi 4 il est midi 5 il est midi 10 هنا il est midi et quart écart والربع هي écart il est midi écart هنا il est midi 20 ما عندهاش اسمية اخرى il est midi 25 d'accord هنا عندي il est midi et demi ونصف et demi اللي عندها اسمية et demi écart هذا هو الاختلاف اللي كاين كذلك La différence qui existe entre l'heure courante et l'heure administrative. Donc, il est midi et demi. Très bien. Donc, là, je ne pourrais pas lire. Parce que nous sommes même bien. Mais quand je dis et, je dis moins. Là, et. D'accord. Midi 5, midi 10, midi et quart, midi 20, midi 25, midi et demi. Là, il y a moins. Nares. Il est midi pile. Il est midi 5. Il est midi 10. Il est midi et quart, il est midi 20, il est midi 25, il est midi et demi, ونصف et demi. On ne va pas lire midi, on va utiliser 1h. Il est 1h moins 25, il est 1h moins 20, il est 1h moins le quart,
Il est 1 heure moins 10, il est 1 heure moins 5, il est 1 heure pile. Il est 1 heure pile. Et maintenant, la petite aiguille automatiquement, elle va passer à 1 heure. Maintenant, c'est bon? ناخدو نديرو مثال اخر باش نعرفو راسنا واش فهمنا ولا ما فهمناش. دونك بوغ ميدي سي فاسيل. الوغ دابا غادي ناخد مثلا 11 11 دو ماتان. ضروري خصك تقول الى 11 دو ماتان او لا الى 11 دو سوار. دونك الى 11 5 D'accord, un daub chouïa. Donc, on va changer juste l'aiguille, la grande aiguille. Alors, il est 11 h pile du matin. D'accord, il a qu'un dial le matin un goulou. Il est 11 h pile du soir. Il est 11 h du soir. Bledek pile. Il est 11 h du soir. Il est 11 h du matin. C'est bon? Alors, l'aiguille passe ici. Il est 11 h 05 du matin. Ah ou là, il est 11 h 05 du soir. Alors, il est 11 h 10 du matin ou du soir. Il est 11 h 15. Il est 11 h 20. Il est 11 h 25 du matin, bien évidemment, ou là du soir, ça dépend. Il est 11 h 30. Alors, maintenant nous slow 11 h 30. Maintenant prochain stem 11 h, nous stem il est quand du matin, tout il y a midi. Alors midi, il est midi moins 25. Il est midi moins 20. Il est midi moins le quart. Il est midi moins 10. Il est midi moins 5. Et après, ça va devenir automatiquement, pardon, ça va devenir, il est midi. Les deux aiguilles indiquent 12 heures, donc il est midi. D'accord? Pardon, Makangoulouche, midi du matin, midi, donc parce que la maroufa midi, c'est bon? 8 heures. La petite aiguille. 8 heures. C'est bon? Alors, il est 8 heures du matin. 8 h 05, 8 h 10, 8 h 15, 8 h 20 du matin, d'aïman du matin, 8 h 25 du matin, 8 h 30 du matin. Alors, après, ça va devenir automatiquement la petite aiguille passe ici entre 8 et 9 et ça va devenir, il est 9 heures. Moins 25. Moins 25. Il est 9 h moins 20. Il est 9 h moins le quart du matin. Il est 9 h moins 10 du matin. Il est 9 h moins 5 du matin. Il est 9 h. Donc, ça va passer là. Donc, la petite aiguille, pardon. La petite aiguille, elle est là. Et donc, ça va devenir, il est 9 h du matin ou alors il est 9 h du soir. Ça dépend du moment où vous êtes. دونك نتمنى انكم فهمتوا الان كيف ممكن تقراو الساعه وكيف باللغه الفرنسيه. ده هو المهم. انا كنظن كلكم كتعرفوا تقراو الساعه ولكن باللغه الفرنسيه هذه الطريقه كيف كنقراو الساعه بدون زعما بسلاسه وبسهوله. وكنتمنى من كل قلبي انكم فهمتوا درس اليوم. شكرا لكم واضرب لكم موعدا ان شاء الله. ما نقولش غدا باش ما نخلفش الوعد ولكن في القريب العاجل باذن الله. الله يعاونكم.